mino pum ah thawngṭha chim ding ka fial ṭhan i kai lawm ngaingai. A hramthawk te khan mino an si te lai i ti khin ka ruat i mino pum hi ka dang ahcun a tuah hmanh an tuah kho lo. Nannih Khrihfabu cu zarhchiar tein pumhnak kan nei kho nan ti ma khakha kai lawmh khunnak a si. Vei hi Khrihfabu kan umtuning cang hai dang cio. Nannih Khrihfabu hi mino he nubu he bupi he ti ko usih pastor te he Khrihfa upa he nan dihlak tein nan ṭhawng nan cak Pathian hmaiah uanthlar salah seh Pathian nih kan ngaithiam seh an ṭhawng ngaingai. Kannih Khrihfabu hna cu nubu kan cak ngai nain mino hi an i pum kho set ve lo. Thlakhat voi khat hmanh nih an i harh ngaingai. Cucu hla khi an remh kho fangfang pathumnak cang thumnak he an chuak lo sual la ti kan phang tuk le an van chuak cun kan thawpi kan chuah tawn le kha kha tluk cun si le nubu tu hi an ṭhawng ngai ve hlaremh nan thiam ngai ve nubu hi i nubu pumhnak zong kan cak ngai i capo in kan ti tawn mi cu phungchim zarhpini zing ah phungchim kan thiah ding mi hna hi nubu ah kan test hmasa hna zeitluk in dah a phungchim zapi nih kan ngaih duh kan ti le kan chimter hna le a za sasai lomi cu kan thiah duh hna lo le a ṭhami lawng kan thiah hna cun solo zong hi nubu ah kan sakter hna le a ngaih awk tlak lo timi cu thiah lo in kan um hna le khakha nubu hi kan i test nak si le mino hi cu test nak si rua lo tiin ka ruah nan nih pawl hi mu dihlak te nan thiam tu zing nan la rem hna kha fak kan duh ngai hna nain khual lak i mi va fak lengmang ṭha lo ka ti cu mah le mah fak hi ṭha tiin ka ruah le mu Rengkun LBC ah khin pastor sau ngai ka ṭuan cu le ka sawi tawn hna zeicahdah ka sawi hna tiah cun an la rep kha ṭhangcho chin lengmang seh ti ka duh le kha cutin kha te khan tiah ka sawi tawn hna le ka sawi hna mah nih anmah lawng ah si lo zapi lak bak an ka sawi hna kha kha an i fah sak ve le he an ṭha le donghnak cun ṭha tuk cu tu zing kha kan sawi te hna la ka ti le sawi awk bak a um lo a dihlak te khan a ṭha le pakhatnak nan hmuhmi kha a si tak ko la ti kha ma cu cu dai lu ci ruang ah si la lo timi kha mu tu zing ah dawh dai lu ci chim kha le si la lo ti kha ka van chim i mino nan cungah kan i lawm ngaingai hi vialte minung nan hong chuah khawh za zong kan i lawm kan thlacam tu nih a ti bantukin zan pumhnak te hna hong chuah hi cu pathum pali hrawnghrang dah ti lo hi cu Pathian a duh taktak mi nan si lai ti hi ka zumh pathum pali hi cu mitpurh zong ah nan hong kho ve ko cu zeidah a si hnga ti hrawnghrang zong ah khin ani khai pum hnga mawi ti hrawnghrang le vei zong khi a si kho ve le sihmanhsehlaw tam deuh hi cu vei Pathian nan duh ruang ah si lai ti ka hmuh caah khan kai lawm ngaingai ti kha chim ka duh. Biahmaithi chim hi a nuam deuh a phungchim taktak nak in biahmaithi chim hi a nuam deuh ko nain a sau tuk ahcun a si kho ve la lo le vei Bible ca van rel ko cang ning. Exodus caang 30 le caang hnihnak vei caang ruk caang khat sorry dal 30 le dal hnihnak mu Exodus dal 30 le dal hnihnak caang khat in caang ruk tiang kha ka rel lai i caang sarih a tanglei kha chim in ka chim te la. Moses cu tlang cungah khan saupi a um i a rung ṭum ti lo tikah khan Israel mi nih cun Aaron kha an pumh hnawh i Izipt ram in a kan chuahpitu Moses kha zei a can kan hngal ti lo, cucaah cun a kan hruaitu dingah Pathian kan serpiak tuah an ti. Annih cu Aaron nih khan nan nupi le nan fapale hna le nan fanule hna nih an i tonhmi sui kha va hoih hna u law pu hna u a ti hna. Cucaah mi nih khan an dihlak in an sui tumbul cu an i phawih i Aaron sinah khan an rak put. Tumbul cu a lak hna i a tit hna i a thlet i cawfa pakhat ah a ser. Maw Israel, maw Israel mi hna, hihi nan Pathian cu a si. Izipt ram in an chuahtertu hna nan Pathian cu a si, a ti. Cun Aaron cu a thin a phang i sui cawfa hmaiah cun biakṭheng pakhat a ser i mi zapi cu thaizing ah Bawipa upatnak caah puai a um lai tiah a thanh hna. A thaizing zingka te ah cun khangh thawinak sa kha an thawi hna i hawikomhnak thawinak caah saṭil kha an rak put hna. Mi zapi cu ei awk le din awkah an ṭhu i an nuam ngaiin an um. Aaron le Israel mi hna tuanbia a si. Aaron hi nan theih bantukin Moses a bawmtu Izipt saltannak in Israel mi hna chuahnak dingah Moses bawmtu dingah Pathian nih ṭuanvo a pekmi si. Reverend Ṭial Uk nih hla a phuahmi Aaron ṭhiangṭhunh Zanzan ah chalte nih Moses ṭhiangṭhunh a hmangtu kha Aaron rak si cu. Faro siangpahrang hmai i Mithleh thiamtu pawl nih rul an van chuahmi Aaron ṭhiangṭhunh a van hlonh ve i Faro te rul kha Aaron ṭhiangṭhunh rul nih a lemhnak kong kha a um cu. Pathian nih a rak hmanmi pa ti kha Ṭial uk hla nih khan a langhter ngai. Moses zong hi Pathian nih a hman ning a mak. Vawlei cungah hin Pathian bia biatak te el ngammi cu Moses lawng hi hlah maw si tiin ka ruat. Jeremiah te hna, Isaiah te hna nih an rak el ve nain kan no tuk, kan kal kho lo an ti. Pathian nih kal ko u ti hna ahcun an kal cu. Moses cu si bak lo. Hlingbur ah mei a kaang, a hlingbur le a ciam ṭung lo. A khuaruahhar a va naih tikah, a hika hi a thiangmi hmun si na ke phoih ti si, na kedan i phoih ti si. Pathian aw kha theih, phoih, thlacam le kha Israel mi hna khamh dingah na kal la ti le Moses nih a fawinak in cun atu chan holh in cun a huam lo. A ruah tikah kha Faro siangpahrang pa a lung a khon ning, a umtu ning cang a hei ruah. Cu kha Israel mi hna hruai a har lai a va ruah tikah khan a huam lo le ah Bawipa kei hi cu holh a ka si chimzia zong ka thiam lo kal la lo Pathian nih duh lo cu na kal ko la a tuanbia umtu ning cang ah mu na kal la Moses nih a el si lo ee Bawipa kei cu midang fial ko hna ti len zongah ah ka fial nangmah na kal ko la Moses si khuaruahhar ngai si Abraham nih Pathian nih a rak el ve bal Sodom le Gomorrah khua khangh lai ah khan minung 50 ka hmuh hna ahcun a ti a hmu kho lo le 45 ti 30 a ti panga tiang Pathian le Abraham kha biatak tein an rak i det Moses hi cu biatak te bak khin a det cu a det cu sawm ka huam bak lo ti kha ti ko a zei ti awk thei lo a donghnak kha Pathian nih na chim khawh lo zongah poi lo kal ko Aaron nih an chimpiak la ti si Pathian thimmi hi ka ruat tawn biachim thiam zong hi si la ti ka zum lo cun thil ti kho zong hi si la ti ka zum lo Moses hi kei ka hmuh ning ahcun miding bak a si le dinnak a ṭanhtu hi hlah maw Pathian nih na thim rua na ti ka ruat tawn cu a duh na lo te cu na kalter le Aaron he cun a tawinak in ka chim la mu a si kho na lo in Faro cu an va lep an va sawi le cu hnu ah cun an hong chuak i khuaruahhar thil ngan taktak hei ti ko sih rili ṭhencheunak kong kha kan Bible cungah cun rili ṭhencheunak kong khuaruahhar thil ngan taktak Pathian nih a tuahpiak hna. Moses nih a kut a thlir caan a um. An ṭhiangṭhunh zong cu an hman taktak e. Lungpi ti chuak ti lo khuaruahhar tuk an um le Moses nih a ṭhiangṭhunh in sawh le ti chuak le cucun din ti bantuk. Khuaruahhar thil an ser ṭhanmi cu tikha ti din ding nei ti lo le tikha um hoi le cu tikha cu thingtan pakhat le thum le an din ti bantuk. An ṭam tuk cang le cu zongah cun mimte a thlak hna le mimte an ei ti bantuk zanzan ah chate nih a chim. Mana thlak hna le mana an ei ti bantuk. Khuaruahhar thil kha pakhat hnu pakhat a ser le hi keimah nan Pathian ka si ti kha langhter peng ko. Nawlbia pahra zong a pek hna i cu nawlbia pahra chung zong ah cun siasal nan bia la lo keimah bak dawh nan ka biak lai ti zong a telh le cuticun an kal thluahmah. Moses Sinai tlang cungah Pathian nih a pekmi nawlbia lung a va lak ah sau deuh va um sual lai. Cu sau deuh va um sual ruang te ahcun aw Israel pawl hi kanmah Laimi he ne lo ka ti tawnmi cu Bible ca chungah hin Israel tuanbia an rak telh chihmi hi Laimi ca a ṭha tuk ka ti tawnmi cu tlawmpal te thil dut dut a ti hrawng hna khin dawh zeiti khin dah kan um le Aaron cun auh ko cu Moses um ti lo hi an ti le anmah nuamhnak khi hlah an kawl ti awk khin an um cu Israel pawl nih Moses tlang cungah sau deuh va um ti cang ka cun aw Aaron cun au le Egypt ram in a kan chuahpitu Moses kha zei ah zei can dah a sau kan hngalh ti ṭung lo cucaah cun a kan hruaitu dingah Pathian kan serpiak ti si cu a cu Israel mi hna cu dah ti awk khin dawh an um cu cu vialte rili sen hna nan tan ko ṭung hi vialte nan tuah ko ṭung ziah hme Pathian dang cu ser cu nan herh ti kha ti awk tlak te khin a um Pathian kan serpiak ti Aaron rengreng nih cun tuak hmanh u Cu tluk i ṭhiangṭhunh hna hmangmi pa heh tiah Moses pawng i ummi pa nih cun dawh a si ne lo le nan nupi le le nan fapa le le nan fanu le an sui tumbul kha ma phoih ne hna ti si. Hlan lio mi he tuchan mi he lo pa la ka ti. Pa pawl nih tumbul an rak tonh ve rua he aw. Tuchan pa pawl hi tumbul tonh nan hmang ve le ka kan hmuh ve tawn hna le hi pa hi tumbul ai tonh hnga ti kha ka lung an um tawn ve cu. Mirang le bang an i tonh tuk ah kanmah Laimi zong kan van i tonh pah ve lengmang. Van phoi u sui lawng te cun van phoih le an chiahpiak tikah khan Aaron nih cawtum te cawfa te a tuahpiak hna le cucu an biak ko cu. Zeitin mi sinah ma cucu nizan ti ni te minung a si ko mi nih ma cucu caw sui caw cu zeitin an biak hnga ti ka khuaruahhar. Sihmanhsehlaw cu nih cun ka lung a um. Laimi hi fim a kan chimh awk a si ve tiin ka ruat. Pathian nih a kan dawtnak kong hi an chim tuk kan chim tuk cio. Nolh lengmang hi a hau ko rua ka ti. Rengkun in Malaysia kan phanh khawhnak dingah thideng in thla kan rak cam kha. Mino pawl nan cam men lai lo na nu le pa cu kan rak cam. Keimah tiang hmanh in ka rak cam mu. Ka zaang an fak ngai cu. Tahchunhnak ka van chim hmanh la. Kan khua i Pu Ṭial Iap le Ṭial Iap kan timi mu sialam mi si. A nupi le a fale kan vei kawhtawng leng kal cu mu. Kawhtawng an phak ah a fanu te dawtku kan ti. Anih cu sila lo a ngakchia tuk an ti le an van kirter cu Rengkun ah. Van ṭhat taktak sun kirter mi kha. Kawhtawng in Ranawng lei ah tinbaw an i cit le an tinbaw a pil le fapa pahnih an thi cu. Amah a nupi te lawng a nung le a nupi lawng in Kuala Lumpur a phan. Cu bantuk thilri kan ton sualnak hnga lo tiah he thla kan cam le Malaysia tiang nan nu le nan pa an phan. Rili sen tannak in a har deuh ka ti tawnmi si. Malaysia ah UN khat ngahnak dingah thideng in thla kan cam hoi. Lungpi sawh tluk si ve ka ti. Kan cam le UN khahnak cu van ngah si. Malaysia pawl hi min hi zeitin dak nan sak cu ka thei lo. UN khat ngah hnu ah lawa ka phi tha ti ti sile lawa ka zong cu lawa ka kha singa ka ti Kawlram lawa ka khe mo singa mo Malay lawa ka ai dang ha mo ti ka thei lo mu. Cami puai kan ong la lo ti phan ru ah thlan cam hoi. Kan hawipa pakhat nih a kan chimhmi cu hriphi nu bu hi thlacam an ṭhawng tuk le hriphi pawl hi an kal thuahmah lawa kan awng thuahmah ti theih le Kawl pa kha hriphi nu bu ah va lut ve an ti cu. A si tak mi te aw. Kha pa zong kha phan ve an ti cu. Thlan cam piak le mu. Thla kan cam ning kha dawh ka chim duh aw. Hrokhrawl lawng tein kan tuah ko mi zong kha Bawipa thaw kan chuah ko hi kan rokhrawl hi kan ti le a kan chuah tak le thaw kan chuah tak le kan phan cu. Hi ka kan tlun zan ah ka chim cang kha. Hawi dang cu American an bawmh hna le dawh hi ka an phak cu. Kan nih cu American zong bawm lo, zei zong tuah lo, ralkap zong nih hrem lo, a kan hrem kan ti, kan lih lawng te kan va chim. A kan dawi kan ti, an dawi zong kan dawi lo cu. Dawimi hnih khat tete cun um ve ko ve. A donghnak ah cun Israel pawl nih Kanaan ram an phak i Bawipa nih a hruaimi nak nak hmanh in a sang deuhmi in America ah kan phakter. Le tawinak in ka chim la. Kan phak hnu ah hin Aaron le Israel phun in Pathian philh a fawi te mi si. Kan philh cang ka ti duh lo mu. Philh fawi mi te si. An kan hei philh lawng si um rih seh. Pathian dang i ser hi fawi te mi si. Aaron le Israel mi nih cun zeidah an i ser tiah cun an tumbul i sui kha an lak le cu sui cu caw caw tum te an tuah le an biak ti si kha. Sui cu chawva si ko cu, zeidang si lo cu. Chawva kha an hmaika an i hunh le an biak ti si ko cu. Theih lo kar in America a phanmi nih hin chawva a biami kan um sual la ti ka phang tuk. Kan bia rih lo men la aw. Sinain biak kan van i tim dengmang cang rua ti ka ruat. Chawva nih a van kan uk deuh thluahmah ko rua. Tuzing ah hika i Midwest area i nan chairman nih chim kha aw. Khonh lak in hika ra kho ko nain khonh lak duh lomi kan um kho ti kha aw. Kha ka chaw va biak si ko cu. A zeidang hlei khin phaisa pi ka chiah la le atu Israel phun in ka biak la ti si lo cu. Sihmanhsehlaw kan lungthin nih hin Pathian nakin chawva kan van duh deuh i pumh hna kan van tlolh i asilole thlacam hna kan tlolh i chawva kong kan van buai deuh tikah hin sui a bia lo cawfa sui cawfa kan bia lo tiah chim awk bak ṭha lo tin cu ka ruah cu. Sui biak khi cu ṭha deuh rih ka ti kei cu. Sui a si lomi chawva va biak ko kha a sual deuh tin ka ruah cu. Sui biak khi a ṭha deuh ka ti tikah sui kha ṭha ka tinak si lo aw. Hika kan sesi tiah kan chimh cang hna tin ka ruah ko. Sui cu a duhmi nan hei duh ngai ko nain kei ka ca hna ahcun a zei a sullam umnak bak ka thei lo. A cheukhat ca zong si ko la dah ka ti. Sui cu a rim zong a thaw lo, hnim awk zong ṭha lo cu. Ka rial ka rial la le thakbare phun khin ve ve ka liah la ti awk zong a ṭha bak lo. Sui hi mu. A to in ka to la le le phet to phun khin zeidang he ka cawh la le kei la ti zong zong ah a ṭha lo. Tanakha phun in ka tat ka tat la le kai thu la ti awk zong ṭha la. A zei a ṭhathnemnak bak hi ka thei lo. Sinain kan hei duh ngai le cu su cu. Chawva biak ai si. A ngan deuh deuh le ai uang deuh deuh mi hna um caw. A zei cu si ngan mi cu zei khi va thila ti bang phaisa i va thlen ah khin cu phun dang va si nga mu a thlen le kan siang hoi lo cu tin kan i oih ter tur. Naite ah CBC naite si lo hmasa deuh si rua eh. CBC USA pawl nu bu pawl Columbus Ohio ah civui an tuah cu. Civui an tuah le sa sang re kha khuaruahhar tuk Reverend Sang Re aw i Indianapolis ummi kha. Zeitlai cu cu na khuaruahhar ka ti le kha vialte nu bu kha nikhat ah voi thum an lai angki ni thleng ti cu. Aho thlan thlen hnawh hnga tiah ni khuaruahhar mi cu mu pa zong kan um lo thlen hnawh ding zong anmah le anmah va si ko le a zo aho men thlen hnawh hnga ti cu. A khuaruahhar tuk le kan biak hruhulh cang rua tiin ka ruah cu. Kan biak hruhulh cang rua. Sasang nih ni timi cu kha vialte minung ka ti zop bak in Columbus Ohio i Reverend Hai Vung Lian Memorial Hall kha minung zaruk zasari an tlum an khat bak lai thil lo te aho ni dah ta cawk hnga ti caw cu a khuaruahhar tuk a tak tu kha mu mi zei thlei vialte lai thil tak hnga ti ni khat ah voi thum an thleng le ni hnih se le pakhat nih zun ruk an ngeih ti cu an thlen cha khan mu fiang mi cu a cu nu i kha vialte ni hnih chung an thlen aho khi an va ṭamh hnawh le zei ruang tha an hruk ti hmanh i ka thei kho lo sa thlaor nih phung a chim ve hoi le nu pawl nan lai okay keimah bian ka chim vei a dik diar cu va si lo daw nan lai thil nan cawk mi tam tuk cang nan vale pawl ka zoh hna le ni kum kum hmasa ni ai mi khot angki te tuk kum zong an ai rih ko nan ni tu cu voi tam tuk nan thleng cang ati le a sik ve hoi hna cu le nu pawl zong pa pawl zong chawva hi kan bia deng sual maw ti kha ruah ding si kan bia ka ti rih lo mu sihmanhsehlaw Aaron le Israel pawl hi zei rek lo te caan chungah khan Pathian thluachuah vialte rili sentan vialte lungpi vialte le mana vialte vialte kha an phil an phil le Moses um lo kar te bak ah chawva cun rak biak ko me cu an biak sawsawh lawng hmanh khi a va si rih lo eh an lam rih ti si minung hi lam huam phun kan si cu aho paoh keimah zong lam ka huam ngai aw a duh lomi ah khan maw ka rel lai u ci lam ka huam ngai ko lam timi cu Pathian thangṭhat lam zong a nuam tuk cu hnu ah cun lam sawsawh zong a nuam tuk step ngei lo i lam sawsawh zong a nuam tuk nungak tlangval pawl nan theih tuk ko he slow dance a va nuamh ning na mu kan tlangval lio ah slow dance timi nak he ve kan uar ngai ṭung i a kan uar lomi nungak he lam ko khe nuam tiin ka ruah caw lam te hna va nuamh ve ning mu keimah hmuh ning ah cun Aaron le a minung pawl hi siasal hmai an lam hi an biak theng zong khi va si la lo vawlei cung nuamhnak thilri an kawl ruangah si ko tiin ka ruah ko a zei caw nih cun Israel ram cu a chuah hna lo mi cu an bia hi daw a hmaan lo tuk tiin ka ruah cu. Cucaah cun a kan hruaitu dingah Pathian kan serpiak tuk. Serchommi Pathian nih cu a hruai kho hna lo cu. Sinain ti kan ruah cun ah serchommi Pathian cu kan ti nain atu ah hin chawva dawh kan i hruaiter deuh hi aw. Ruat hmanh u. Israel pawl an molh tuk hei ti ding khi si nain kanmah zong hi kan molh luklak ve hi. Thantlang pawl nan timi cu hruh hi cu innchungkhar ca si le poi lo ti. Molh hi cu mah ca bak si le har tuk cang ti si cu. A molhmi pawl kha cu mu. Kan molh luklak cang cu tu chawva hin kanmah ca dawh si cu. Hi caw sui caw nih hin Pathian zong si lo le a kan hruai lo ti an theih ko bu ah dawh kan serpiak an ti le a kam ah cun an lam thluahmah ko cu. Kan nih hi chaw kam ah kan lam luklak cang. Laimi zoh ruah ngaingai hau tiin ka ruat. Aaron nih cun ei ti hoi hna cu acu Faro siangpahrang hmai i ṭhiangṭhunh hei thlek i cu i a ṭhiangṭhunh nih kha tluk in Pathian lianhngannak a hmuh komi Aaron nih khan a van ti ve mi hna cu maw Israel mi hna hihi nan Pathian cu a si a ti cu. Egypt ram in an chuahtertu hna nan Pathian cu a si ti. A zei cawfa nih cun Egypt ram cun chuah ṭung hna lo. Sinain Aaron nih hin a chim mai ko. Tuchun ah hin aw kan chim la lo ti a ruah awk ṭha lo. Nan innchungkhar an khamhtu ding hna cu ar inn an si ti a timi hna tu an um ve aw. Ar inn nan zuat si ahcun ar inn nan kal si ahcun nan fale zong an ṭha viar la ti a timi kan um cu. Ar inn kal kha ṭha lo ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw kan lung chungah hin Pathian nih a kan khamh. Pathian nih rengkun in Malay in hi American a kan phakpi ti kha kan theiter tur ko nain zeitik hin dek kan hong molh deuh tikah khan cun chawva nih hin hlah maw kan khamh rua kan ti le kan van neih deuh deuh kan i lawm deuh deuh chawva cu kan van biak deuh deuh le a donghnak in cun hi dawh nan Pathian si timi lungput te kha kan nei ve cu kan nei lo tiah ruat hlah u. Hi hin dawt khamh hna lo ti Aaron phun in a timi kan um. Khatiang kha cu ning rih ka ti. Hi hna tuanbia van ngai rih hmanh u. Cun Aaron cu a thin a phang i sui cawfa hmaiah cun biakṭheng pakhat a ser i mi zapi cu thaizing ah Bawipa upatnak ca puai um lai tiah a ti hna. Laimi nih hin aa caan caan ahcun inn Bawipa sinah kan inn hong kan thangṭhat kan ap piak u an ti le ṭha ngai ko ka ti. Bawipa sinah hin thangṭhatnak ca Thanksgiving kan tuah le cucu kan ap hna ṭha ko. A caan caan ahcun an fale hna hi BA hna an awng le BA awnnak hna kan tuah hna a ṭha ko. Asinain a zeimaw caan te ahcun an van chim tikah khin kan inn a ṭha a ṭhami hi Pathian sinah kan ap piak u tinak nakin kan inn a ṭha tuk ti a kan piahmi an um ve cu. Ka fapa hi a awng kai uang tuk ti a kan piahmi an um ve cu. A zeidang chim hlah. Nupi kan ṭhit va kan ngeih hmanh ah anih nih caw kan thah piak, anih nih vok a kan thah piak. Hi he tiah ve caw thah le vok thah rumro hna puai lio ah rak caw ngiami khan rak um ve caw. Cu zat cu cu zat cu chuak ti rumro rak ti. Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chimmi hi na pahnih hi samhri na hna i hmailei thluachuah ca kan ti cuahmah lio ah atu bantukin puai kan tuah la Aaron bantukin mu khangh thawinak sa kan thawi lai ti ai timi han um ve cu. Puai kan tuahnak i kan thahmi pa ni mawng nih a ka chimhmi si. Norway hrawnghrang Denmark hrawnghrang American cu kan hmang tuk rua lo ka ti. Nupi an ṭhi ti. Laitlang ah khan aw a nupi zong a pa a nupi cu umna a vapa a ka tlung kho ti lo le a vapa um lo bakin sa vialte kan va thah caw he na he sian va thah Bangkok ah an hong le Laitlang ah puai kan tuah cang le hi ka hin cun a phung men ten le kan thah ko zeihmanh tuah hau lo ti an ti cu a ngah lo ku ti na ti cu a phung men te ngah lo nu le va nan um lo ah pei a biatak a taktak cu si cu Laitlang nan tuahmi tu kha a phung men si ka ti na ti cu Khakha dawhawh kan tuah ve cu. Biakṭheng hmai ah dawhawh puai kan tuah la tiah siasal hmai ah cun kan chawva kha cu ah cun dawhawh kan va bur le chawva cu kan va biak ve cu. Aaron bia hi hmaan ka ti. Thaizing ah Bawipa upatnak caah puai um lai tiah a ti hna. A thaizing zingka te cun khangh thawinak sa kha an thawi na i hawikomhnak thawhnak ca an thawi hna khatiang kha ra rih seh. Nupi ṭhit puai kan tuah tik zongah atu ka chim bantukin Laitlang ah a vapa um lo bakin nupi ṭhit puai cu va tuah i khangh va thawi sawsawh, chawva hmai i khangh thawinak sawsawh a si. American kan hmanmi thil pakhat um ve. Hawikomhnak thawinak. Israel nih an rak hman ve cu hawikomhnak thawinak. Hi ka hawikomhnak thawinak cu khoika dah kan va hman ti ahcun barbecue kan rawh ai. Pumh caan thengte bak ah a rawmi kan um ve hi. Khuaruahhar. Cu lakah cun Kansas City nan rawh le rawh lo ka thei lo. Ka theihmi tu cu Kansas City barbecue cu a thaw bak ti cu ka theih. Ka lu ah ka met nu hi Mary nu ti si le Falam mi lungbang mi si. Kan hnu lei ah khan welcome khop in a va lei in a nu le pa tlung ding an si le kha a va lei a nu le pa khan Kansas City ah an chungkhat an um le caw sa van kan phur u ti bak an cah hna cu tur bak an van phur ti ziah cu Kansas City theng cu ka ti le Kansas City barbecue cu a thaw tu tiah a ka chimh cu ka lung ah a chuakmi cu hawikom thawinak timi hi Laimi nih kan hman. Kan khua zong an hman ve cu. Acu kan i pum la ti lio cuahmah ah hawikom thawinak cu Israel bantuk cu an rak tuah ve ciammam le pumh zong an thei ti lo, Pathian zong an thei ti lo. A cheukhat cu barbecue ah khan a vei zong tum la cu zei kan ti la sakawng zong va um ve men la cu thei hlah mu zeiti an tuah kai ke hmu bal ve na lo le sihmanhsehlaw Pathian nakin cun dawh cu khanghthawinak hawikom khanghthawinak cu kan duh deuh cang cu. I ralrin kan hau. Mino pawl zong kan hau rua ka ruah. Pa pawl nih an duh ma nungak pawl kan chimh hna. Pi hna hlah u. Hell an in tlakpi hna lah ma kha. Pa pawl nih an duh hmanh ah mu. Cucu ruah ngai ding a si rua tiin ka ruat ko. Zeicahtiah cun Ka nolh rih la. Bible ca cu Pathian bia si tiah kan ti cang kha. Cu Bible ca Pathian bia chungah atu Israel tuanbia an rak ṭialmi hi kan caah a ṭhahnem tuk. Kan Laimi lam a kan hmuhsaktu, kan caah kan ke caah ceunak a si i kan lam caah meiinn bantuk a simi Bible ca a si. Cu nih cun Israel tuanbia nih a kan hmuhsak ko tiin ka ruat. Chawva cu kan bia lomi cu sui cawtum cu kan bia lomi cu kan ti hitin a leng in cun kan ti ko nain kan chung um tuning cang zoh ah chawva biak ding dawh in kan kal cang tu hi. Kan chung um tuning cang zoh ah biakṭheng ser in khanghthawinak tuah ding phun in kan um cang. Cucu hi American lawng hmanh si loin Kawlram lei kan rak tonmi thil nih hin ngaingai tiin ka hmu. Voi hnih voi thum le ka thah mi ah hin le ka thah ngai i cu Kawlram zong ai ka zong ah le ka thah mi ka hmuh tawn mi cu atu na khan mah le mah i thangchuahnak cu a um tawn ko ti ka hmuh tikah kha thangchuah kha zidang si lo khanghthawinak phun khat pe a si ko hi tiin ka ruat. Mi zapi cu ei awk le din awkah an ṭhu i nuam ngai in an um. Sui cawfa hmaiah hin Pathian hmaiah si lo aw sui hmaiah hin ei awk le din awk in nuam ngai in um khawh a si. Nuam ngai um khawh a si ko. Biaknak kan timi zong hi a zeimaw caan ahcun kan theih lo kar tein kan theih lo kar tein Pathian a si rua tiah kan rak ruahmi kha siasal tu kan rak biak caan hi um. Tuzing khan ka chim lai ka ti nain a sau deuh vak sual lai ti ka phang i ka van chim lo. Chairman a ṭuantu Sa Lal Awi nih khan a kan chimhmi si. Kansas City i Bible sianginn dimin a kai lio ah khan kan khua hong kan tlawng le Battle Creek ah a kan chim. A chim ning rumro cun ka chim thiam ve lo le a chim duhnak cu thin um cu. Hlan lio pi ah khan Kawlram zong India ram zong ah vei henfung a rak um hlan ah khan Aizawl hrawnghrang lawng, Kalaymyo hrawnghrang lawng, Mandalay hrawnghrang lawng i tower vei telephone tower a um lio ah khan an khuapa tahtlang pa pakhat kha Aizawl a va tlawng ti cu. Hawi dang nih telephone an tlaih cio cu hmuh le Aizawl ah cun rak ngah rih cu. Champhai hmanh a ngah rih lo cu mu. Farkawn te ngah rih lo cu. Cu ah cun anih nih khan telephone chiahru te kha van i cawk ve ti cu. Battery cu ai rawn ve ti. Tahtlang hong phan le tahtlang ah cun zei signal pakhat hmanh um bak lo ti cu. Signal pakhat hmanh um bak lo mi cu a chawn tawn ti cu mi kha. Mi kha va chawn tawn le cu hmanh ah cun an inn ah hin amah te lawng um ah mi a chawn bal lo a ti. Pumh chuah hrawnghrang mi kan ur sai lio ah khan a chawn le a taktak te khi lo ba ti cu tahtlang pawl cun kan thei lo le chawn tak rua kan ti. Ngakchia pawl nih cu kan bu te ti cu puai kip ah na chawn le a pungsan cu ṭha ngai ti a chawn tak mi te khi lo ko ti cu. Sinain signal um lo ti cu. Pathian hi signal um lo in chawnh khawh a si cu. A cunglei Pathian signal um lo bakin kanmah duh salam bakin a chawn bantuk te hei um kha a um kho ve cu. Sui cawfa kan biak caan ah khan mah kha a chuak to. A nuam ngai a ti hi ka hin hi. An i nuam ngai biakṭheng an ser le he ti an ei le an i nuam ngai ngai ti le nuam ngai in biakinn chungah um i khuazei maw hlawp tlawm ngai in um i hla van sak tik i mit chinh i kut hna beng ngai zei signal hmanh um lomi pakhat khi an um ve cu aw. Khakha Enok pa te nih cun common sense in kan theih ko hna ti ma khan tuk kha. Hi pa hi cu ai ti ter so ko hi te a copy mi si ti kha kan theih ko ti cu ka theih pah ve hna khi zong hi hi pa si cu simple la ka ti mi khan um ve cu. Kanmah zong kan theih ve ko cu. A signal um ma um lo ti mi khi mu a donghnak zapi dih cun kan thei hna lo e. Ngakchia rumrum nih cun kan thei lo hna lo e. Ve hei chot ve lengmang ko la me te mu. Sihmanhsehlaw a tuaktan mi nih cun ziah me i kan cun ve tower zong um ṭung lo me, farkawn zong a um ṭung lo khe, Champhai zong a um lo mi, ziah me chot lengmang ah tiah an rak nih sawh ziar ko cu aw. Cucaah cun Pathian kan biak tikah hin a sui cawfa va biak ding kha a si bak lo. Signal um lomi kha biak bak lo ding. Nuamhnak taktak, lawmhnak taktak timi cu Pathian sin in ra i cu signal a biami a sit pawl, copy a si lomi pawl kha cu kan theih ko hna ti kha a rak chim. Tuzan zong ah hin cucu chim ka duh. Pathian nih a taktak tein bia usih. Cu lo ahcun chawva kan bia luklak cang hi ti ka ruat. Ka chim te la ka timi kha ka van rel hmanh lai. Moses, Pathian nih makha a hmuh tikah Pathian nih Moses kha auh i hitin bia a chim. Bible ca nan rel duh si ahcun caang kuanak ah um la. Dal 30 le dal hnih caang kuanak ah mu. Bawipa nih Moses cu a thawh i, hi mi cu ka hngalhmi hna an si. Milung ṭhawng a si. Atu cu na ka onh ahcun ka thinhunnak alh in a alhmi in ka hrawh dih hna lai. Cun nangmah le na tefa cu miphun ngan ah kan ser hna lai, a ti. Thil pahnih um ka tiin ka ruat. Pakhatnak cu Moses kha dawh a hal cu Pathian nih na ka onh ahcun ka hrawh hna lai ti. Pathian nih Moses va halnak ding lam khi um bak lo cu. Sinain Moses nih kha Israel mi hna a dawt tuk hna nak kha a hmuh tikah vulei holh i kan chim si ahcun Moses kha a hmai khap lo. Hi tluk i a dawtmi hna keimah hrawh ding an sual ko nain Moses nih a sian hna lo ahcun ka khamh hna lai ti le mei alh in a alhmi a thinhunnak in hi mi hi Israel miphun hi ka hrawh cang hna lai a ti lio khan Moses nih hrawk hna hlah tiah a nawl i a hrawk hna lo ti kha hi Bible chungah kan hmuhmi si. Kanmah hi sui cawfa kan biak sualnak hnga lo, chaw le va kan biak sualnak hnga lo, Pathian nih kan ṭha te kan i pehtlaih i Pathian lung kan ton khawhnak ding ah cun kan si kan i philh lo awk si. Siphilh timi la holh a um. Siphilh timi cu he a rak kan bawmtu ta, he ti a rak kan tuaktu tu hna zeihmanh a rel lo i mah duh paoh in va ti kha si. Israel mi nih mah duh paoh in Pathian kan ti cang cu aw siasal nan bia hrimhrim rai lo tiah daw nawl bia pek hna cu. Cucu daw an duh lo le siasal pi cu an i hunh cu. Kanmah zong siasal hunh lo ding kha kan i zuam hau i kan si kan i philh lo hau i hi ka ram kan phakmi hi Pathian nih a kan duhsaknak um ko tiin Bawipa he lunglawm tein kan umṭi i kawpi si loin a ṭuh si loin Pathian nih lungtak tein kan thangṭhat tikah cun mi bawm kho kan si hrimhrim lai ti ka zumh. Midang ca kan ṭhahnem hrimhrim lai ti ka zumh. Israel pawl hi san an tlaih ve tawn lo le kha hnu zong ah cun dawhawh an va buai lengmang le Jordan varal an va phak tikah Joshua nih a ti hna kha mu kha nan umtuning cang a hmaan bak lo. Baal pathian nan biak chel, Jordan varal i a ummi Pathian na biak chian lan ti lengmang le za cang seh kei ka huam ve ti lo a ti le kei cu ka innchungkhar he Bawipa Pathian lawng kan biak lai nan duh le dang bia hna kei cu ka celh ti bak lo tiah a ti. Kha lawng ah dawhawh e Joshua bia hi an ti le kanmah zong kan biak ve ko lai an ti le Joshua zong nih khan a lung a zum tuk hna lo le Israel pawl hi kuh thing tangah hmelchunhnak pakhat lung an phun ti si kha. Laimi zong hi zumhraih kan si ve lo caw. Lungva phun zong a hrawk ding phun in kan um. Kei le ka innchungkhar cu Bawipa bia lawng kan zumh ko lai, Bawipa liang lawng kan biak ko cang lai tiah Joshua nih a ti bantuk khan kanmah zong nih kan ti ve i hmelchunhnak ah tiah pakhat khat lungphun bantuk hna kan tuah ve dah lo ahcun Laimi hi zumhraih kan si lo. Cucaah siasal kan biak nak hnga lo, chawva kan biak sual nak hnga lo, kanmah le kanmah kan lungthin zong hi check hna usih ti kha chim ka duh. A biapi bik in mino pawl thaizing kip tu ah kan hruaitu ding nan si cang. Thaizing kip tu ah Khrihfa upa ṭuan ding nan si cang i mino pawl nih hin chawva ka bia sual maw ti hi nanmah le nanmah hi i check lengmang u law ti kha tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. Kai lawm, Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh.